Hello, live in a kan zohtu kan miphun hawi nan dihlak ICBC Nunphung le Zatlang podcast in nan kut kan in tlaih hna. Keimah ka min cu Hrang Hlei si. Tutan ah hin kan podcast ah vun i ceih vun i ruah ding i kan vun chuahpimi hi Laimi phun nih kan ngeihmi ṭhitumnak he aa pehtlai in kan phung kong a si. Miphun kip nih hin nunphung ngeih cio a si i cu chungah Laimi nih kan i ngeihmi ṭhitumnak phung hi aa dawh ngaingaimi a si tiah kan ruah. I sihmanhsehlaw vawlei khuazakip ah aa ṭhenṭhekmi, a ṭhu a dirmi, khua a sami Lai miphun nih hin cu kan nunphung aa dawh ngaingaimi cu a hlei in kan mino hna nih, kan fale hna nih kaltak le a sullam thukpi hngal loin a thlum alnak le aa dawhnak kha kan thlau sualnak hnga lo tiin tutan kan podcast ah hin cu ṭhitumnak phung he pehtlai in biaruah dingah kan vun i timhtuahmi a si. Tutan ah hin bia a kan ruahtu dingah kan sawmmi hi kan Khrihfabu ah kan pa pakhat a simi cun kan miphun zong nih hi nunphung lei ah pa pakhat kan i ngeihmi a si. Pu Lian Cin a si. Pu Lian Cin, tutan i ṭhitumnak phung Lai miphun nih kan ngeihmi he pehtlai in biaruah dingah caan na kan pek caah kan i lawm tuk. I kan caan biaruahnak chung a vun lut colh ko selaw kan nunphung i ṭhitumnak he pehtlai in hin hlan ahhin Laimi kan pupa hna nih an rak hman ning zeitindah a si timi hi a tawifiannak in maw a tlangpi huap in vun kan ruah ta hmasa law cu chungah cun theihchap kan duhmi hngalhchap kan duhmi tete zong halchapnak zong kan vun ngei lai i a tlangpi vuak in ṭhitumnak phung kan ngeihmi hi vun kan ruah tuah law. ICBC nunphung le zatlang nih kan Lai miphun i kan neihmi ṭhitum phunglam kong hi hlan ah zeitindah um le tiah a muisam langhter dingah biachimnak caan biahalnak caan in ka pek caah kaa lawm ko. I ka thei thlu tinak si lo. Sihmanhsehlaw ka theih tawk in kai zuam lai i a ruang cu Laimi cu Mirang an kai hlan ah ca zong kan nei lo. I kan tuanbia hi oral tradition si ko. Bia chan khat cu kan i chim. Cuacun hlan taktak i kan konglam hi tliang tein mino nih theih awk har ngai te ti ka ruah. I Mirang nih an rak kai hmasa bik ah kan konglam a ṭialtu hi Carey and Tuck timi khi an si i 1845 ah volume 1 an ṭial. 18 sorry 1894 le 95 an ṭial i ei thongkhat zariat sawmkua Halkha an phan i kum thum kum li chungah an hlathlaimi an ṭial. Mah ahcun Lai nunphung ah ṭhitumnak phung an ṭial a tawi tein mah cu pakhatnak ah a langmi si ti ka hmuh. I thongkhat zariat sawmkua Halkha an phan i Mirang cu kum thum kum li chung an hlathlaimi bia si tikah khan a tlamtling deuh rua lo hlah maw an i kan pa le pawn chim ka ruah. Asinain WR Head nih thongkhat zakua sawma le kum nga kum ah fiang tein a ṭialmi cu The Handbook of the Hakha Chin Customs a ti lai. Mah cu research kum hlei thum a tuah hnu ah a ṭialmi si. Tikah mah ka chungin kan Lai phung i nunphung i ṭhitum phung hi tling cikcek in a khoih tiah keimah nih ka hmuh. Le mah cu head a ṭialmi chung kha kan pu kan pa i an rak hman tawnmi an hmuh ning an tuah ning taktak kha fiang tein a ṭial tiah keimah ka hei hmuh ning si i lawmhnak um ko. A hnu ah kan Lai ah upa ah Saci Bawi Huai ti bantuk, Pu Ro Thang hi ti bantuk, Captain Sui Mang Ling hei ti bantuk, Pu Ngun To hei ti bantuk khi pawl nih khin an vun ṭial ah khan ṭhitum phung zong cu an vun telh pah an vun telh pah i a zeihmanh si ah an khat thlu lo nain het i a ṭialmi chungah khan an lut dih tiah ka hmuh le mah ca cun mah hi het a ṭialmi hi kan pu kan pa an rak hmanmi ahhin a dik la tiah ka ruah. I vun chim ko kin la vawleicung ah hin ṭhitum phung hi phun hnih um rih mu. Polygamy an ti. Monogamy an ti. Polygamy ti cu pa nih hin nupi hi pakhat, pahnih, pathum, pali, panga tampi neih khawh a si. Mah cu polygamy. Monogamy cu pakhat te lawng neih atu chan hmanmi mu. Kan i kha vawleicung pumpuluk ah hin mah hi polygamy hi an hman dih ko. Le Laimi kan rak hmang ve. Polygamy. Nupi pahnih, pathum, pali, panga neih khi kan rak hmang. Le tahchunhnak ah Abraham hmanh nih khan pahnih nei ti kan thei mu. Solomon nih zakua le hei ti bantuk. Cun Muslim biaknak a suartu Muhammad nih hin 11 a nei. Atu tiang khan Muslim nih pali hi tei un an nei vawlei cung pum ah mu. Mah kha polygamy si ma cu. Laimi zong vawlei cung i a ṭhangchomi miphunpi hna i an neih bantuk hin polygamy kan rak hmang. Lama cu kanmah vawleicung mi an hman bantuk in advance kan rak sinak tiah ka ruah. Tahchunhnak ah Surkhua bawi Van Kio nih nupi pasarih nei. Fanu fapa 23 nei hna. Cun kan nu Van Lian kan thih takmi a pa Zahau bawi Thang Tin Lian nih nupi pali a nei pakhat cu amah pathum an tang i mah cu nupi pali a neihmi i fa cu 25 an si. Le cu bantukin Halkha ahhin Khenglawt Zathang bawi pawl nih hin Hlawn Ceu ah mu nupi hi pahnih pathum an nei peng ko. Polygamy. Le mah te cu nupi tampi polygamy an rak hman lio ahhin nupi ruangah buaibainak ti a rak um lo. Mah cu kan pu kan pa an thinlung marriage system i a rak dawh ngaingaimi kha ka hei ruah. I mah cun a tin vum ko selaw polygamy. Mah zawn te khan vun vun i vun i tenh ta Si, oh. Vei ah a kan zohtu zong nih fiang deuh van theih awk ding caah keimah ca zong theih tlai ngai si te ka ruahmi cu ṭhitumnak phung he pehtlai in hin Carrie and Tuck nih an rak ṭial hlan kha cu ca in kan rak ngei lo ti deuh hi si tinak si cu. Cu tiang cu keimah ka hmuh ning si. I kha khan tlawmpal te an vun ṭial hnu ah thongkhat zakua 50 hnu i atu i na vun chimmi nih het nih a vun ṭialmi ah khan tling deuh ngai in a vun ṭial i cu hnu i kan pa le pawl nih an vun ṭialmi zong ah khan cu het nih a ṭialmi chung ah cu a va khup deuh dih khi a va si tinak si hnga cu. Mah cucu fiang ngai te ka ruah. Zeicahtiah ṭhitumnak kong a vun si tikah khi khati i research zong ṭha te tuah i kan nunphung i a hun langmi mu. I mah cucu ahcun atu polygamy monogamy na timi ah khan Laimi zawn ah khan voi ah Laiholh i nu tak nu chun kan timi khi mah cucu ahcun a vun pehtlaimi si hnga maw ti kha. Atu i polygamy kha Laimi kan hmannak zawn ah khan atu na chimmi hin nupi hi phun nga an rak um. A minung si lo cu phun nga. Le a hmasa bik thimi khi nuhrim an ti. Nuhrim an ti mah kha a hmasa bik a thimi nupi khi nuhrim a si i mah cu nuhrim cu roco zong a si kho, nuchun zong a si kho. A pahnihnak ah nutak an ti. Mah cu nutak cu phun hnihnak si i mah cu roco khi si. Nutak nih a hrinmi fa nih khin roco si. Le mah cu nutak an chinmi cu a vei ah a vei ah treat sauce ti lo. Vei arnak hmanh an ti. Arnak a hmanh lawngah nutak cu a tling. Le mah cu nutak cu tahchun ah midang an ṭhi hna lo. Khenglawt pa nih khenglawt nu kha a ṭhit. Zathang nih zathang lo a ṭhit. Zathang pa nih cinzah kha a ṭhi lo nutak ah. A dang ah cun thin khawh sihmanhsehlaw nutak timi cu anmah phun anmah he aa tiam lawng an ṭhit. Mah cu Abraham he khan a van i lo. Abraham nih a fapa Isak kha nupi a ṭhitter tikah a salpa kha va kal law Kanaan mi va ṭhi hlah a ti. Ka miphun hawi hna va kal law Mesopotamia a thlah i a naupa Nahor cu cu Nahor i a fapa Bethel i a fanu Rebekah va ṭhit. Amah unau fa taktak chungkhat mah kha Isak i a nupi a hal dan kha ka khuaruahhar simi cu Laimi a mah khin anmah phun lawng an ṭhit hna nutak kha. Arnak an hman. Arnak hman ti tlawmte ka va chim ṭhan te lai. Oh, si si. A pahnihnak, a pathumnak ah nuchun an ti. Mah cu nuchun cu anmah phun zong si kho, midang zong si kho. Innpi zong ah an um kho. Asilole amah in te zong um kho. Nuchun pahnih zong pathum zong pali zong a poi lo. Lama cu nuchun. Cun nutlai timi ri a phun a palinak ah. Nutlai timi cu ta cu ah rocotu ding i nutak a ṭhitmi kha a thih ahcun mah ahcun amah aiawh khan a ṭhit. Nutlai. Asilole nutak lawng ṭhit loin nuhrim in a kalmi a si ahcun pakhat lawng nih cun nuhrim ti a thi sual ahcun mah kha an ṭhit nutlai an ti. Mah cu phung ning te tlai i a herh ahcun rocotu zong ah a cang khomi si. Mah cu a phun linak. Cun len len nungak lenmi inn lak nupi ti si. Mah cu a panganak si. Le pa nih khan inn lak ah va kal in nupi kha va neih khawh a si ko. Va ihpi khawh a si. A thi lo. Phun a thawh lo. Aa sa that lo. Sihmanhsehlaw inn lak ah a hrinmi a fa sihmanhsehlaw fa fapa si ahcun a pa phun aa hlawm. Zei bantuk hau lo. Fanu si ahcun a tlanh hau. Fa a tlanh a tlanh timi khi nu a si. Pa khi si lo. Pa si tlanh hau lo. Mi pa i a phun kha aa hlawm cang. Nu si ahcun phun thawl aa sa thah. A thah lo cun a pu fa an um. Lama cu nupi hi phun nga kan pu kan pa nih an rak ngei. I atu ka ti bantuk polygamy kan si i Van Kio nih pasarih, Thang Tin Lian nih pali ti bantuk kha kanmah kan khum an pahnih pathum nei mi tampi an um ko. Cu ti si ahcun a hlei in mino deuh kan caah kan ti lai cu theihtlei ngai le theih ṭha ngai zong simi cu nihin ah kan va hman hman lo ka phun dang si rih maw? Khati nu hrim timi le nu tak le nu chun le nu tlai le innlak ti khan panga ah aa ṭhen i nu hrim le nu tak hi khi duh paoh in va ṭhi si lem lo. Nu chun tu kha duh paoh kan ti hnga maw? Va ṭhit deuh kha si. Nu chun kha pahnih pathum zong si kho. Si kho. Sihmanhsehlaw nu hrim ti bantuk, nu tak ti bantuk tu cu a thim i thimmi thimmi khan si. Cu zong ah anmah phun chung khan tinak si hnga cu. Anmah phun chung deuh. Ima cucu mah kha mah phun chung timi ah khan vei ah Pakhat cu a van i pehtlai hnga dik maw? Tahchunhnak ah Lai miphun nih vei ah pa a si ahcun hika nu lu le va an um i fapa an ngei. I a nu ṭa fanu kha va ṭhit khawh a si. Sihmanhsehlaw a pa far a fanu kha cu ṭhit awk a ṭha lo ti bantuk Si. ah khin tah. An pa an ṭhit tikah pu fa kan ṭhit deuh tawn. Oh. Pu fa kan ṭhit. A nu ṭa fa mu. A nu ṭa tahchunhnak ah khenglawt pa nih nu tak ah khenglawt nu va ṭhi selaw. Khenglawt nu cu a ṭa zong cu khenglawt si mu. Mah cu a fa nih khan a pu fa kha a ṭhit than ṭhiamṭhiam. Le pu fa kha ṭhit a si. Tu le fa kha ṭhit phung si lo. Mah cu an sia deuh. Si si si. Mah kha si. A ṭha tuk. Vei kha arnak arnak man timi kha voi kan pe piak cun vai pe okay. Kan pe piak Mah khan arnak hman timi cu nu tak mu ro zo si zei si tin arnak hman timi cu vai ah kho thlaban ti um. Kho thlaban timi cu rawl chuannak bel le kheng khi a thiang ti man chia. Judah mi zong an nei rua phung. Lama cu kho thlaban timi cu raithawi tikah an hmanmi si. Nu tak an ṭhitmi le kho thlaban a tong. Midang an tong kho si lo. Le kho thlaban timi cu bel, lai bel pahnih rawlchuannak cun bel fate pakhat, mah cun thingkheng pahnih, kho kho tung ti le pakan bantuk pahnih, arthahnak fung ei ti bantuk, cun zeilo thil chiahnak fate mah vialte thil kha a thianghlimmi tiah an ti le bawm in an chiah le khi kan cu an chiah mit phak lo nak ah mah cu nutak lawng nih tawk khawh. Le mah cun arnak a hman tikah mi pa pakhat nih nutak a ṭhit tikah mah kha arnak hman ahcun ar a nak mi si lai. A ti ti rih lai lo. Cun hremawm ah a chiah. Le a vapa nih khan vei ah tappi a cheh. Tappi a tuah kan i tam a cheh ti cu a tuah ti si. Le a nupi nih arnak hman tikah cun vei changvut a phomh. Thiang tein a chiah. Cu ti thiang ti kha a lak. Ti thiang ti cu zanlei par hrawng ah mi um lo tikah ti a va than. Lampi ah ahohmanh a chawn hna lo. Mah cu a thanmi cu a chia i mah cu ti thiang ti. Le thaizing ah khan mah kha a vapa nih khan arnat a chuah i mah cun vei ah a nupi i a phomhmi changvut kha a cukter. Mah cu a nupi nih khan hrai khan ti thiang a pek i a ka in a phut. A phut i ar kha a phut a phut i Cu hnu ah thla cam. Thluachuah vanluh kan pe law, tefa kan pe law, phunphun cam. A cam ni hnu mah kha ti hin a phut ṭhan, ti thiang a phut ṭhan. Mah cu a thah. Le mah cu a thahmi cu cu mah cu Hautlaba nih chim i biakṭheng cu an chuan. Mah lawng ah khan roco aa rak hman ti si. Le mah a hrinmi fa lakah roco an si. Le mah kha aa rak hman loin roco khawh si lo ti kha si. Oh. Le mah kha mah kha biapi ngai si. Cuti si ahcun nu tak a ṭhit zongah hin ar arnak a hmanh lo ahcun Nu tak a tling lo. Nu tak a tling Nu lo tak ti oh si si aa rak hman lo. Kha phung i an rak tuahmi. An rak tuahmi. Kan pupa hna nih hin khati phung an rak ngeih tikah khan khi an khuaruahnak kan ti hnga maw? Hiti i an rak ṭhut dirnak i anmah i vawlei an hmuh ning le an khuaruah ning zoh tikah khin tuchan ahcun a sullam ngei lo mi zong a lo hnga nain anmah le an chan lio i thil an rak tuahmi ah hin ziah vei ah khi sullam a ngei ngai ko ti khi a van ka ruahter ngai cu. Aw, si si cu bantuk si. Ziahcun minung kha an i thim. Atu cun discrimination an ti hnga mu. Sihmanhsehlaw mithiang hlim tak anmah he aa khatmi pawl si kha thi nganmi kha mah an tong ti khi si. Le mah ca cun special an an tuah kan ti la cu. Ti si ahcun vei ah a van i peh pah dih ko lai i pakhat te van in hal ning law khati ṭhitumnak phung a tlangpi huap i a sullam mu pa nih nupi ṭhit tikah phun nga an um kho. I kha ah khan nupi halnak kong he pehtlai in le Okay. man kong ah khin kha phun nga ah khan tahchunhnak ah nu hrim le nu tak cu aa khat ah hei ruat usih law category ah khin mu khakha hal tikah zeitindah man an i manh ning a si timi le nu tlai le nu chun maw Ita an i hal ve in man an i manh ning zeitindah a si timi ruah ning tuah. Mah he man he aa pehtlaimi kha biapi ngai ve. I atu zong Laimi ah man ruang ah khan controversial ngai si ruah ning hmuh ning ma le man timi nupi an hal tikah hin hringtu nu le pa nih fanu fapa le nupi ṭhi ding kha 100% tam in kan nei ti an ruah. Anmah nih an sawh an sawh i an ham an halpiak. Cun a fapa zong in hnatlak an lak ve. Le asinain hiti a tangpi uap ahcun hringtu nu le pa nih fapa le kha nupi kha an kawl an sawhpiak. An chuahka zong an ham. An chuah hlan zongah fanu na si ahcun ka fapa zah ka ham ti si. Le a chuahka te an ham le mah a chuahka te an hammi kha a fapa zong nih khan a el lem lo. Asinain pakhat khat ah a fapa nih a duh lo i pakhat a dang a duh ahcun mah zong kha a nu le pa nih contribute an ti an tuah. Le mah kan nupi an hal tikah khan ar ah ti um. Le tahchun ah for example Khabung ramuk bawi Kio Khar nih fapa Lian Kung atu Sansi Lian Kung a sin. Fapa hrin tikah Halkha Kawmbi Sangte chung bawi nih Kawmbi nih fanu a nei tikah thei ve. Mah tikah a va tho i Khabung in Kawmbi fa cu ka ham ti a hal piak. Mah kan chaw cu manh si rih lo. Na mah khan um i Lian Kung cu siang kai university kai. Le mah khan mah kha minu te kha oh sorry a kai hlan bi khan minu te ngakchia thi Kawmbi fa fanu nih um ti lo. Mah cu Lian Kung cu a kai i thongkhat zakua sawm le kum li ah Kawmbi nih fanu a nei than. Mah cun university a kai cang. Le mah kha a pa nih khan a va ham ṭhan. Lian Kung nih khan an hmu tuk lo. A va ham ṭhan. Lian Kung nih e ti ko. A pa bia ngaih. Le a hnu khan university ka BA on hnu khan nupi ṭhi ka hau cang. Tikah mah kha han mi kha kum hra lawng si. Le Lian Kung nih a ka pa si kho lo. Kum hra te ka hngah khawh lai ti le a pa Kio Khang nih a fapa Lian Kung a duhnak a zulh ṭhiamṭhiam. Halkha nu pakhat a ham piak. Hal piak mah ding te. A hal le Lian Kung ka bi di kai he a a khah kho ti lo mi nu ka va nei. Mah zawn ah ka chim duhmi cu a pa nih khan a fa bia ka ngaih ve. A fa zawn kha a pa bia ngaih ve. Asinain compromise an tuah tinak a si. A hnu ah cun mah kha Lian Saji Lian Kung kha Matupi ah headmaster headmaster a si tikah Kawlmi zong cu cozah an rian si Matupi fa nih a pa i a rak khammi a. A ngakchia timi kha a nungak cang i a ṭhi ṭhan. Le mah kha tuanbia zoh tikah the truth si i nu le pa nih an hammi zong kha fale nih khan an leh khan ko i cun fale nih an duhnak kha pale nih an zumh timi si. Mah cun a ṭin in tuah kha si lem lo. Mah kha an hal ding si. I mah kha biahal cu va si ko selaw ar ah ti an hal ar an ah. Mah cu ar ah timi cu atu chan ahcun Khrihfa in cun pastor thla cam khi si. Le ar ah timi zei si ti tahchunhnak ah nupi an hal tikah lamkaltu ma thla cu mu lam cu an rak cei okay tiah ching an tuah an kal i mah khan hnatlaknak an tuah i man te an ceih phun ni thla an ceih le ar kha nu nih ar sen aa thawh ar a senmi pa nih khan zapu ai thawh ai thawh ma cu a donghnak ma kan hnatlak caan ahcun an vei i zapu kan dah i nu le pa kha an dawtter hmasa hna. Cun ar sen kha vei kha ar attu nih ar attu timi cu an khua i rinhchanmi min neimi an fial i mah nih khan ar a tiin a kut in tlaih lai. Mah cu ar cu ahcun a tlaih pah cun thla cam. Thla van lu pe hna nupi sin ah bana tlem seh tefa nei hna seh tiah pun thla cam. A cam dih hnu ah mah khan ar kha a thah. A thah le ar kha a thi kha an ke a neh hna. A cheukhat a ban an neh an ti. Le mah kha ar thi an nehnak kha biakamnak si. Mah cu ar at an ti. Le mah ar kha a thih tikah a ke hi a tluang maw tluang lo ti khan zoh. A ke tete in a din ahcun e a tluang ti si. Mah cun a lei kha a dawh i a lei kha zoh i a lei hi ṭha maw ṭha lo ti in zoh. Cun a thin khan zoh i a thin a ṭham ṭha lo tikah mah kha an ahmi kha a tlam ti lo cun ar dang kha ar sen kha an tuahter hna. Le mah kha ar ah ti mah kha ar ah biakam si. Le mah kha mi pa nih khan thluachuah vanluh a pek hna. Khuazing Pathian sinah thla a cam hna. Le mah cu mah nih khan hnatlaknak si. Mah kha tuah hnu ah khan cun ahohmanh nih tawngh phung si ti lo. Ṭhit puai si. Mah cu ar ah timi cu phung ar nak hman le ar ah timi aa dang. Si si si. Mah cucu ar ah timi cu atu chan mino deuh nih vun i vei ah aa khat lai lo nain a vun i lo rua te ka ruahmi cu engagement kan timi Si engage. he khin a sining cu aa lo nawn kan ti hnga cu te. Na aa lo engagement bak si. Engagement si. Engagement agreement si. Kanmah Lai phung bak i engagement kha si. Si si. E amah le aning le cang te um ve ti nak si. Aning le cang tein engagement tuah. Thla an cam. Mah cun biakam let awk ti lo, let khawh ti lo. Mah cu zawn te vun vun peh ta ka duhmi cu te. Khakha atu chan holh cun engagement a si. I atu ah kan kan mino hna lak zong ah hin khakha engage kan si cang timi kha a ah a um. A um lengmang. Ngaknu tlangval an i an i komh tikah an i um lai ni khua a phanh i kan i um cang lai ti khan engage kan si ti kha an ti tawn. Pakhat te cu ngaknu le tlangval i pehtlaihnak ah hlanlio ah kan pipu hna nih khati an i ham tikah khan nu le va sinak maw i pehtlaihnak an rak ngeihnak khan zeitluk in dah zumhtlak an rak si i zeitluk in dah thianhlimnak lei ah an rak i nunpi ti kha atu chan kan kan nunphung he hin vun pe vun kan pe Si engage an tuah zong ah an i ti lo. Tahchunhnak ah Judah mi tuanbia ah nan theih tik mu. Nu kha kum 13, pa kha kum 16, kum 16 sin engage an tuah cu mu. An i ti lo cu. An i zoh cu kum khat cung kum hnih cung khi. Cu bantuk engage an tuah le ar at hnu ah khan nu le va an i cin hrimhrim lo. Thiah hrim den um. Asinain biakam si tette si cang. Ar at tu nih thla cam a pawngkam le thi thi ne ne le thiah hrim den um. Mah ca cu mak engagement a si ruangah puai an tuah hlan khi cu nuva an si hlei lo. An thiah hrim ti la mu. Kha kha nunphung te kha kan nunphung kan pupa hna nih an rak ngeihmi lakah hin aa dawh ngaingaimi, a thianghlim ngaimi nunphung a si ti ka ruah. Thianhlimnak si. Oh. I tu tu chan zong ah hin kan nunphung kha a dikthliar in maw kan zulh dih lai ti kha chan le caan nih a va kan pek lai lo bu ah kha bantuk a thianghlimmi aa dawhmi nunphung nu le pa i pehtlaihnak i cu bantuk a thianghlimmi pehtlaihnak nunphung cu kan i nunpi awk le Si si. Kan kan nunter awk ah khin Si. a hlei mino hna ca biapi tuk rua tiah ka ruat. Si. Mah zawn te cu na chimmi cu vai ah a sawh ngaingai mi si. I mah pawl si Arnak hmanh ar ah timi cu phun hnih mu. Cun an i ṭhit tik an vai tikah an i ṭhen tik mak le kiar ti zong um rih. Zei bantuk na mak kiar ti bantuk mu. A va chim ahcun tampi la cun muikhum ti um rih mu. Mah cun hmaitlam ti um rih mu. Mah khakha vei ah atu i man kong he khan vun pe in zeiti maw vun chim awk a ṭha sia cu vun kan chim tuah law. Si. Aa peh nawn ko. Tahchun ah man kong he aa pehtlaimi cu man cu kan phan rih lo cu mu. Man cu a tlangpi cun phun nga si ko. Hlan zong a si ko, tu zong si ko. Phun thawh, puman, ṭaman, numan, niman, mah phun nga kha a thlungmi si ko. Salpam man le maw man ti a te tuai mu. Mah panga cu hlan zong um le tu zong um ko. Le mah kha man phun nga um le mah kha man timi ah khan man mak le kir ti khan man kha sullam le ngai. Tahchun ah pa nih cun nupi kha ṭhit le a man. A man le mah kha fawi tein a duh mak kan lak ti si ko. Kir ko. A man mi a sung. Nu zong nih pa kha a duh lo cun kir. A kir cun a man mi kha a cham. Sihmanhsehlaw nu kha fa nei si ahcun phunthawk cu khelh bu si lo. Ziah pa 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 i fa cang. A tami thi le dah vialte kha khelh ṭhan. Mah cu kir le mah khan mah ti cun um um tu ding cu pa nih khan tawmte zei kan ti hnga fawi tein mah khawhnak an nei i nu nih fawi tein kiar khawhnak a nei deuh lo. Mah zawn te khan tlawmte a ṭei discriminate kan ti ding mu nu pawl khan nam neh ding lo man ka kher. Asinain a vapa nih a vuak i a kir i ka duh ti lo ti ahcun a vapa nih a duh ṭhan a auh ṭhan cun hmaitam tiah an pek cang. Hmaitam te man a man a man ṭhan. A man amah i a phun thawh kha sapi sapi kha man hau. A ṭhit lio i a phun thawh a man mi tuk khan sapi sapi kha a liap kha cu cun kir tung ti lo. Ma cu hmaitlam an ti na hmai kan phiah na hmai kan ṭamh ka ngaithiam ka sual tiah auh ṭhan si. Mah ka pa nih khan a tuah khawh a si. Hi mah cu hmaitlam cu sipi si i nihchuak simi cu Mirang luan tan le hmaitlam an man mi zong an um lai mu. Mah ka cu ko sa ko an min zong thei ti ko mu. Vai hauset hauset le ngun dong tuan mi si le Steve vai Mirang vai Lieutenant Stewart kha a va tha le a lu kha hmaitlam ah man thei ti ko mu. An tuan mi ang mu lo. Na mak si le Man timi hi Laiholh chawnh tikah man timi hi keimah tlawm tete kan um cu mi tam deuh nih hin muichia phun thil ṭhalo khin kan ruah tawn. Le mah hi vawlei cung ah man a nei dih ko. Le Mirang holh cu na theih bantuk bride price an ti. Price ti bang ṭial ko. Bride price te pa nih a man khi bride price ti. Nu nih pa a man i mai ko. Cu dowry an ti. Vawlei cung ah Pa nih maw nu a manh maw? Nu nih maw pa a manh ti dawh a si. Man a nei lomi miphun vawlei cung um lo. Le price, bride price ti tahchunhnak ah Abraham nih a fapa caah a sinum kha kal uk pahra in a phorh a man. Israel miphun cu man pa nih man miphun a si. Mah cu Hebrew holh in moha an ti. Moha timi cu annih nih cun zeitin an hmuh ti cun fanu a nei le a fanu kha a nu le pa sinah um i cawm ding a simi kha cawm ti lomi sinah kal. Cu tikah a sung. A sin ve kha a sullam ti lo. Mah bantuk kha replace ka tuah ti si. Cu si caah cun a nu a fanu nih a fanu le pa kha zoh awk kha zohnak caan a neih lomi a sunghmi ruang khan kan liamh hna ti si. Le mah ti khin Israel mi khan lungthiang tein an tuah. Cun veihrim cun Muslim zong cu Abraham chuak sana ko Abraham sinak si ko. Iran le Iran ah cun mandatory bak si na man hrim si ko. Pa nih nu man si ko. Cun atu ah kan kan thim India tampi um Pakistan, Bangladesh, China, Thailand tampi pa nih a mat miphun an tampi pakhat. Laimi lawng man kan rak nei lo. A pahnihnak ah dowry nu tu nih an manh hna. Nu nih an manh cu Hinduism pawl an si. India Hindu. Hindu pawl nih cun nu nih khan pa kha an manh hna. An manh tikah khan zeitin an khasa ti cun ka fanu hi va a nei lai i a sifak sual lai, a har sual lai tiah heh tiah an neihmi tangka khan mi bak an an manh le Khua an sak ta. Le ka hei chim dingmi cu Laimi man kan rak neihmi hi a thu san kan rak si lo. Vawlei cung pumpuluk nih an rak neih ciomi si. Le a tlawm le tam tu kha phundang an va kal hnga mu. Le man kong ah hin mi tampi nih negatively an zoh tikmi khi thil umtu ning kha nan hlai khawh lo ta sa hnga maw ti kha ka ruat tawn. Le Mah cucu si man timi a man timi a biafang khi vun lak tikah cucu minung cu a man in mak kan i zuar hei ti bantuk in khin a sullam a hung lang kan ti lai cu. I khakha a man manhnak kong he pehtlai ah khan thil pahnih in vun in hal ning law, vun kan ruah tuah law, kan chim bantukin mino deuh tu chanthar mino deuh nih hin kan pupa hna nih an rak ngeihmi tu bantuk i ṭhitumnak phung aa dawhmi sullam a ngeimi tuchan zongah kan i nunpi a herhmi le santlai ṭhahnem simi kan ti lai cu. I mah khakha i hal tikah khan kha man kong kha zeitik ah khin dah zeitindah i ceih a si i atu i phunthawh le puman, ṭaman, niman ti bantuk pawl kha zeitik ah khin dah i ceih a si timi kha pakhat. Mah cu ha vun i pehtlai cun kha man kha ke vei ah sipi e cu bantuk ti khan cun a vei ah chim ding kha va tam tuk lai caah khan maw a tlangpi tahchunhnak ah phunthawh kan timi ah hin zeitindah an rak zei bantuk khi dah an i manh tawn ning a si. A dot hnihnak ah vun kan peh piak lawlaw law ti ka duhmi cu tuchan ah hin cu man kan i manhnak cu zeitin in dah kan vun hman ning a si. Aa thlengmi tete cu um lai ti kha fiang. Cu kan pehzulh ning ah khan zeitin khin dah tuchan ah hin cu man kan i manh ning cu kan vun nunpi hnga ti khi. Man a manh ning cu atu kan chim bangin phunthawh, pu man, ṭa man, nu man, ni man timi cu a tlangpi panga a si ko. Zeitik an ceih ti tikah cun nupi hal tikah cun lamkaltu ka thlah hmasa si. Tu anmah cu kan rel a si kan kan chawnh tik an ruat cang. An ruat cang si a rat tikah mah ti kan chawnh mah ti kan chawnh nang ma chim tu ma chim tuan lak mu. Mah an va kal i an hna tla a tluan si mah kha ni mah ni khan ar an ar a timi kha mah kha ar a caan ah khan man kha ceih si ko. Le mah kha a hnu a deuh ahcun amah zan ah khan a ṭih cia cun ceih lo. A sapi sate cu kha ti kha an chim. Kan bom hna lo kan thlawh hna ti si. Le a caan caan ah a puai ni ti khan a te seh ti an ceih. Cu man cu man pi um cu mu. Le a tlangpi manmi tlun ah khan man hlei kum tawn cu. Mah khan a zan ah khan puai hnu khan an ceih tawn. Tahchunhnak ah head nih a ṭial ning ahcun man hi a men cu vei kha pakhatnak ah pumṭek Laimi pumṭek mu mah cu Halkha bawi pawl an ṭuanmi mu Halkha ṭheo hi zici mu an pumṭek khuachung mi si ahcun 50 an hau hna. Khualeng si ahcun 100 an hau. Mah cun darkhuang zun thum a leng cun zun nga hmaihum zun thum a leng cun zun nga mah cun dar reng wei kha dar umpu ti tak khi panga a leng mi panga wei ah pahra mah cun wei ah sia panga sia kha pathum a leng mi panga kha ti khin het chan ah khan ṭha tein an rak i man. Halkha bawi phun man cu lama kha a hrampi cu manpi in ti pumṭek darkhuang hmaihum dar umpi mah cun sia mah a si. Cu a tangmi meithal le rang rang man le a einak le a chuak tikah pali panga pim rih. Mah kha phunthawh khan an bet. Mah cu phunthawh chungah cu mah pial cu a tlangpi si mah kha a tlangpi an kalmi si. Mah kha Het nih a ṭial lio hi thongkhat zakua somal kum nga ah a ṭial si kaw mah kha second print si first print tik a lang lo. Na tahchunhnak ah thongkhat zakua 30 40 hrawng hi an hmanmi si lai tiah zumh um. Mah cu phunthawh ah. Mah cun puman cu sipi kha si ve ko. Anmah phun ah mu. Cu a tam cu a tam tuk lo. Cu Astha nih zulh ding ma mun cu Astha zulh ding ma. Le mah si i zei ti zei dah an manh ti hi cun cu vei kha an hauhmi kha a dang. Sihmanhsehlaw mah zawn te atu chim ka duhmi cu na vun hal hlan ah mu nikung sung tabaw zong man kong ah pehtlai ka chim te timi cu Pu Ro Thang nih a ca ṭial Lairam tuanbia mah cu a ṭialmi cu ka zumh ngaingai zakhat ah zakhat. Atu i het i a ṭialmi le atu i cu ve kha kan timi hi pekcawkmi si tiah ka ruah. A ṭialmi cu amah i a cauk page 128 ah khan zei a ṭial ti cun Laimi man hi a ti. Bawiphun hi sipi a ti. Cun chia ti mizaw mi sawhsawh hi sia a te ti. Cun miniam mu sal le mei phun vok phun thum lawng ti. Sia siate oh sipi siate vok phun thum lawng. Dar kawp lo phai hum lo ti. Thongkhat zakua kum 20 kum ah Mirang cozah nih Burma Rifle first, first rifle, second, third, fourth Burma Rifle panga tiang an phun le. Mah tlangcungmi vialte kha an auh hna ralkap ah 1920 hrawng. Laimi zong tampi an um te. Na mah kha ralkap an ta i 1924 25 khan an rak kai. Anni Laitang cu sampom hi cu mu biak he anni cu zihmui he vai he. Mah pawl nih khan darkhua, hmaihum ti vialte an rak kai pi te. Cun India le kan cu rat vai ah dar upu te an rak kai pi te. Muko ve, Beleu ve, hei ti bantuk dar ko vialte cu an rak kai pi man khan bawi fanu chin ti. Le an mui aa dawh i mah kha an phun a chia zong ah bawi fanu an chit thluahmah. Mah kan bawi inn ah khan darkhua ma a khat. Meithal zong um, muko um. Mah khan a rawk te. Mah cu kan miphun nih kanmah nih kan hrawh te. Mah cu bia cu a si i hen nih a ṭial tikah cun a tling cang, darkhua um cang, hmaihum um cang. Asinain 1920 hrawng, 1910 hrawng ahcun 20 hrawng cun mah kha a um lo ti. Le Pu Ro Thang cu 1931 ah ko 31 ko vaccination ṭuan cang cu mu. England vai ah Falam siang le ko tak si o sa su a thei tuk si kum 12 vaccination ṭuan a kal ni la thei su nai ding cu Halkha cun Halkha tlang cu pa cun an tim si ma a ṭial mi cu ka dik ngai ka zum rang zong um lo na zong um lo meithal zong man lo Lamak nupi khan man kha rawk ee ti. Lamak mi te cu kan ka thluak um ve. Mah cucu ke vun peh ton zong ka duhmi cu nunphung kan timi hi ke a biafang sullam hrimhrim ah khin aa thleng khomi, aa sersiammi Si. a si tikah khin nunphung cu minung nih kan sermi, minung nih kan i ngeihmi si tikah nunphung dawh, nunphung ṭha timi hi a sertu cu minung kan si tinak khi si. Tikah hlan i kan nunphung aa dawhmi a ṭhami tampi an um i tuchan ah hin cu kan nunphung cu kan hei pehzulhmi hna le kan i nunpimi hna an um i a hlei in ramthumnak ah kan phan thluahmah hna. America te hna, Europe ram zong kan phan hna i mi America te hna le ramthumnak i a phanmi hna nih hin ṭhitumnak he pehtlai in kan nunphung kan vun nunpi tikah hin zeitluk in dah kan nunphung hi kan sersiam lai i kan dawhter lai i sullam kan ngeihter lai tiah tinak ah khin ṭuanvo nganpi kan ngei rua tiah ka ruah. Cucu pakhat. I cu ti si ahcun kha kan nunphung hi aa dawh kan timi le a ṭha kan timi pawl hna kha nihin ah kan nunpi tikah hin tahchunhnak ah manmatnak kong ah hlan ahcun bawi phun chia phun ti cu rak um miza ran ti rak um tikah tu tu chan ah hin kha te hna kha a um ti lo bantuk ah khin kan hei ruah kan ti lai cu. Zapi thinlung bantuk ah khin ṭhitumnak a um i i halnak a um tik paoh ah aho zong nih khan sipi man ti kha a si ko kan ti lai cu. Tikah tuchan ah hin cu ṭhitumnak phung cu zeitin in dah kan hun nunpi lai i kan nunphung aa dawhmi zong thlau lo cun a hrawh zong hrawh lo in tu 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 chan ah hin a hlei in ram thumnak a ummi nih hin zeitindah kan i nunpi ning si hnga ti. Na biahalmi cu ka chim ka van duh nawnmi te si le vai ah ram thumnak ummi lo hlan mu kan Laimi nih tikhin thok ning law ram thumnak kan kal ning le ti ka duh. Laimi i kan social structure a tlaitu cu kan ṭhit umnak a si. Laimi social structure social thai kan si nih kan i pehtlaih ning hi a feh ning hi le mah cu bia kan chim tik khan khuazei in dah kan bia kan chim tik cu khuazei view dah perspective kan ti mu khuazei in dah ka dir le ka chim khuazei ruan dah ka ti timi kai ka chimmi cu kan Lairam ah hin nihin ni tiang ah hin kan structure social structure a tlaitu hi marriage system hi a tlaih le mah nih hin Laimi cu hi take social animal a bu in a nung khomi kan sinak hi hi marriage nih a tlaih. Cucun hlan phung aa dawhmi titi kha ser in lak ti kha a herh ka ti. Tahchunhnak ah nupi kan ṭhit tikah mah minu lawng kan ṭhit si lo. A nu le pa lawng si lo. A phun hawi kan ṭhit hna. Kei ka nupi hi hlawncing si le hlawncing ka hmu i ka pu le te ka khan sa. Le mah hi hlawncing bawi ka zoh tikah aw kan tupa hin ka ti. Le mah cu a khua hin kan i tem dih. Le mah cu pu man man te hna cun phun thawh ti arsa mu. Le ka pu le phun kan tu le ti kan i tlaihmi vialte social structure man nih a tlaih. Merit system tlaih. Le man a herh ti lo timi ruahnak hi a chuak ko i keimah ka theimi ka uar pu peng ngaimi pastor pa zong nih a ti in ti le nu nu fanu pahnih dawh te nei le kei cu pastor ka si le man ka va la lo tiah a ti in ti pakhat. Hi ka Indianapolis nupi hal ah khan an ka an ka ve tawn le voikhat ka kalnak ah pakhat ah kannih cu kan pu hi pastor si le man hi hauh hlah kan ti an ti hoi. Nama cu Jesuh nih ma cu man kong cu a ceih hnga maw ka ti. Keimah cu bia ka va kai tuan le man kong hi Dr. Ewan kan chim ban lo le. Le mah ca cun Khrihfa hi a a luai tung sa kan tuah le Jesuh min nak khan man hna hrawh kan timi ka lawhter pakhat na. Pahnihnak ah ah fanu zuar a hau. Zuar a lo thilri cawk a hau ti hi condemn mi an um rawn. Mah kha zong kha ka lung a ting lo. Atu i ka chim bantukin vei ah Judah mi nih Israel mi nih man an pek ning an lungput kha mah kha si lo. Cun Islam pawl zong nih pa nih an man zong kha mah kha si lo. Hindu pawl nih nu nih pa man an man zong kha mah kha si lo. Thianghlim rak si. Le atu chan kan sifah cun a van lo kan pu kan pa nih man hi pakhat hmanh miak rak um lo. Atu ah darkuang phai a timi cu hrawkhrol le ni man hna cu mei ah an ṭial tikah khan mei ah stand ni ni kio ṭialmi kha ni man hna ke man te an ti la phun sawm li ṭial cu ni chuak ka su ba kha ni a kalnak lamvah man an ti tiva tan man an ti tualtlak man an ti hleikai man an ti innka kar man ti ṭhutnak a ti zureu hrai ti a tial ni ka ruah har anu puak puan te an hau a phun sum li mah ka cu ni chuak tak cu le mah bantuk nih a mui chia tak tak a mui chia tak tak hi etin ruah mi nak de khan hos lo na khi bantuk ruang ka si a ngai ngai ti ahcun man nih hin Laimi cu a kan tlaih le ka pu ka ni ka ṭang ka ti mah nih kan social structure a ṭha tuk le nihin ni tiang khuatalei ah Laitlang mu regular chim la mu American mi cu kan cu mi vai peng su mu hram nei lo dong nei so khi ka an dawtnak a khua khua in pi le pu le rual chan cing la vialte tlai cu kan mail system a tlai man hi a si. Asinain man ruangah pakhat nu pakhat sifah tum cu a dik lo. Kan pu Rau Thang nih a ṭial bantuk te khan hlan chan i sapi sate vok timi lungput te kha nei usalaw kan i ṭhit khan zaangdam te kal ko hnga. A ngaingai cun fanu hi rak kan sung cu. Fanu neimi cu kan fa kha kan kan fanu le kha va nei tikah kan thah piak cu. Ani cu phun thawh in kan man le cawm khan kan pek cu, siam khan kan pek cu, mu cu kan tha cu bu kan chuan, rawl kan chuan le kan sung peng ko cu. Fanu neimi hi sung peng si ko. Fanu nei thi le rak kha a si lo cu. Mah cun atu chan zong ah han man kan thau si ahcun kan phun zong tlau lai. Unau rual chan tlau dih. Laimi social social tie social binder si binder. Kan miphun a kan ṭemtu cu mak si. A kan hruaitu si. Si bak a ke si. Za a hman zia tu kha. Si si. Na vun pe ṭhan lai e keimah pumpak hrim zong in ka lung a hun pemh ngaimi le kan lungfiannak ding ah kan bawmtu si ngai te ka ruahmi cu Laimi i kan i ṭhitumnak hi kan social structure a kan funtomtu, a kan ṭemtu a si i hihi kan thlau bak ding si lo timi pakhat. Cu ahcun man kan i manh tikah hin man kan timi hi fanu a ngeimi nih kan fanu le kha thilri zorh bantukin a va sin i va zorh phun si loin kha kan phung le kan lam nih a rak ngeihmi fih le hram i pehtlaihnak le khakha social structure i kan i pehtlaihnak i a kan a kan a kan ṭemṭawntu a kan ṭemtu a si caah hin man timi thilri a man khiahmi si loin kan phung hrim nih aa ngeihmi a value a concept kan ti lai cu mah cucu te cu khi tu chanthar mi nih hin vun i fian awk ding ah khin biapi ngai ruat te ka ruat. Vun pe lo na bia ka vun in tan. A ṭha mak mak ka chim duhmi cu mak zawn ka si. Atu le vun fianter mi cu le man timi hi kan hlam awk si lo. Sihmanhsehlaw atu ah ram ram thumnak ram ting ah caan caan cun ka zoh te kan kan ruah ning a hmaan tawn lo ti ka ruah. A phun thawh ka man arsa ka man kha amah nih puai tuah seh an hei ti cu mu. Le mah zong kha ruah ding si. Lairam ah cun vai ah a poi rih lo. Ramdang ah cun ngah ti lo. Kha phun thawh ah dollar thongkhat ka pek, arsa zanga thongkhat zanga ka pek, puai tuah. Ti thongkhat zanga cu minung zakhat man a cawm kho ti lo cu. Cu puai cu tuah ta mah kha a ṭei har tak mi si. Mah cun minung hi Laimi hi education kan nei hau. Education timi cu cacawn lawng si maw cawnnak khi theih hngalhnak khi a tlawm tuk. Cucu kan lungput hi a hmaan tawn lo i mah cu man hi a ṭha tukmi kha kan hrawh. Mah cun keimah ka duh ning ahcun zeitik hmanh ah man kha sipi, sate, vok timi thinlung te nei usih law business si lo, a hlawknak si lo, ee ka fanu ka thah piak lai, ka thah piak lai caah sipi ah ka man le sipi te ka thah keimah nih ti ro ka sual le ka dang na social tie si. Mah ka lungput in kal ding si ti ka ruah. Mah cun man a tlau si ahcun phun zong ti lo. Phun mi cu kan mi hmanh phun mi kan ti lo si mu. Zak kan kher kan ti si mu. Tha ko eh. Asa kan miphun i kan ve lo ka tlau cu. Cun thit thit um phung marriage system a nei ti lomi miphun kan ti lo te. Mirang bantuk kan man lai lei ma ka ti cun miphun kan ti lo nak pakhat sang cu kan bau zong cu identity cu identify cu mi dang he i lawh kha si lo nunphung timi cu difference ti si similarity ai khat mi si lo identity si maka identity kha kan miphun a kan ya sifahnak petu si lo ding mu identity kan dannak a langhnak za kan hman peng a hau timi kha ka duh ning si. Tuchan mino hna leh hna cu man hi zei si timi kha hi thil hi critic tuah hau. Critic tuah analyze kha tuah kha Laimi nih kan huam lem lo. Kan theimi ka phung kan ti le man cun atu ka chim mi si tla ve van chim ning law kan Laitlang zong ah man timi te um ko seh. Sihmanhsehlaw thluak cu kan sipi, sute, vok kan pu kan pa nih mah vial a si timi thinlung nei usih law kan value kha thei usih law a dar pawng ah hmai hum me cu e kha ti bantuk kha a caan zong si ti lo le um zong um ti lo le. Ve ah a hrihhram a simi kan ti lai cu tiah biapi a simi tu kha i i i nunpi usih law. Si. Cun Kan bia khi a vun i fun pah leikap zong khan vun ruat usih law mah hihi man kong le puai ṭhitum puai tuahnak kong ah hin ram thumnak i khuasa mi hna caah hin donghnak lei zong ah khin vun si pah seh law ram thumnak ah hin ṭhitumnak tuah tikah man i manh tikah khan siapi siate ti zong kha a va um lem loin man ca tahchunhnak ah dollar thongkhat maw dollar thonghnih maw ti bantuk kha an i hau tawn. I a ri khiah bantuk khin a um. I mah cucu pakhat a si hlan ahcun siapi cun siapi si ko, sate cun sate ca ti kha a va si ko i ka han cun a tangka deuh khat a va kal tikah khakha kan tuahmi kha tah atu hi ramthumnak khuasa mi hna caah hin thil dawh thil ṭha si ko maw timi pakhat. Hlan ahcun Nupi ṭhi nih man an manh. Cun va a ngeimi nu lei nih thahpiak timi kha si. Na ti bantuk khan an thahpiak tikah fanu ngeimi tu kha dawkaw an dih hel ngai cu tawn ah. Nan hika ah hin cun vei ah an man i puai tuah ah khan a caan ah cun an i bawm ti bantuk asilole pa nih puai tuah ti bantuk khi si. Hi hi ram thumnak i khua a sami hna nih hin cu nunphung vun vun nunpinak le kan nunphung zulhnak ah hin zeiti khin dah atu i kan tuah tawn ning zohchun zong in hmailei ah hiti hin ram thumnak ah hin nunpi usih law kan phung hitin zul usih law kan miphun caah dawh a ṭhami si lai ti khi donghnak lei bantuk zong ah khin biafunnak lei zong ah kan ruah tuah la. Si bak keimah ka hei hmuh ning si ko lai mu. Mizapi an pom ka thei lo nain keimah he ka hin America kum 20 kum nga kum cang le nupi an hei ṭhit ah khan an ok ve tawn le ka hei ngai ve tawn mu. Ka chuak ka lut pah i ka mit thlam ah ka cuanter i kan lungput tete ah aa dawh lua tiah ka hmuhmi cu a cheukhat nih kannih cu a man kan la lo, arsa kan la lo, puai tuah ko tiah fawi tein tuah. Mah bantuk mifang kha ka hei ruat tikah kan miphun identity kha neglect tuah a si ka ti kaa lawm lem lo. I miphun pakhat kan si ahcun phung kan nei hau, merit system cu Kawl zong an nei, Kala zong an nei cu an nei ti cu. Le atu Israel pawl khi atu i bride price timi khi design pakhat an tuah ṭhan tiah kan hei theih mu. Israel kan kan an kong ka theih lo nak kan hlan i an manmi star khi ti loin chanthar star mu tangka sui ma ngun ma ti bantuk an pe cang. Hlan bantuk ngai an si ti lo. A um peng ko. Man cu um peng ko. Khi bantuk kan nih zong nih hin ram thumnak kan kal tikhan arsa le phunthawh timi min pahnih cu putter lengmang mi si. Zeicahtiah arsa thah timi nih khan Indianapolis an tahchunhnak kanmah sang chung hi inn inn 40 sawm hram rua. Lama nih khan kan then arsa te zei si ani a ho fa si kan hmu lo cu. Arsa te hei fa te voksa cu lu to kan chok ko cu. Hi ti te nih khan tlai kan pek cu. Oh man ko si ani fa ma si. Le mah cun arsa tha le phunthawh timi hi min putter ko a si lo. A tangka tu hi a zohchun seh. Veika arsa tha le phunthawh hi la ko si lo. Sihmanhsehlaw puai tuah tikah tu ka chim bang khan puai tuah khi a sa la khin ko decoration kan ti cu. Cice tong phei tikah mah ca khan keimah cun arsa tha le phunthawh timi cu thlau ding si lo. A man khiah piak timi kha a har ngaingai. Keimah theng cu Faro na a luan cia kum 40 hrawng ah tangka 500 nak chung aman mi kan nan zawl tiah Khrihfabu nih an khi an ti. Lama a rawk. Thlan tang cha khan tu Islamabad ni te pawl an tan bal ka media man ka khan an mei la ruak ngah mi cu cu e kha an tur an cer le sa zon te sa ni te pawl ngah cu le an kan rengkun an ra le thlau te ka sik kan sik na la sangpui pa zong te sang ma cu an ti le ka pa thlam te ka duh la te ka duh ko le extremist tuk hin bia kan chim tawn le mah tikah khan kan society khi a ṭha lo tikah cun keimah cu ram thumnak ummi zong nih hin kan phung tein phunthawh le arthah cu i man ko selaw sihmanhsehlaw phunthawh le arthah kan man mi timi zong kha a thong si lo mu e kha zeihmanh siah atu zong sia zong kan nei caw zong kan nei lo kan Lai phung tein phunthawh le arthah kan ken hi tangka cazah hei ti bantuk khan a ti ko selaw mah cu puai tuah tikah khan kan nan man caan nan mah tuah ti bantuk kha ruah awk si hnga lo kha kan bawm hna la puai zong kan tuah ṭi lai ti lei khan chim tung chim phei si nupi hal le nupi ṭhit cu mithlum mi al i theithiam ka hau mah cu kan pu kan pa chan ah mah si ko bia na nupi an hal tik ah a fim taktak mi biachim thiam mi mah cu phungphai a thei mi khi an sawm lengmang hna bia a ping le bang chuak lai tikah an ruah mah cu ka zong han a chim zia kan thiam lai i nawlbia kan thiam lai sihmanhsehlaw an min te aw arsa in kan thah timi te kha nunter bang mah cu kan nunter cu phun cu hlawt awk cu nai ngai si kan he ka phun min kan te cu phun min hi a tau awk si lo ta cun keimah hi Zathang ka si le sang te chung ka pa pa chan hlei nih ka bai hat chan hlei nih cu ummi cu unau ah ka thinlung ko cu Mah cu ca cun phun min kan duh poah cun phun thawl aa sah timi biafang cu chim ko si. A tangka cu thong li, thong nga, thong khat tika chim lo in amah nu lei nih an lak cawk la ko na seh. Cun puai kha pan in a phone si. America nam si mu. Lairam ah cun phun dang si. Mah cu kan duh ning he cu mah thlau cu si ko lo ka ti. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Mah cucu na vun kan chim tikah a donghnak i hiti bia a vaa funmi cu kan pupa hna nih ṭhitumnak he pehtlai in phung an rak ngeihmi he atu chan ah hlanlio bantukin zulh dih awk zong kha a va ṭha lai lo nain kha phung an rak ngeihmi i a muru kha cu a hrampi cu kan social structure a kan ṭemtu kan hram a si caah kha ṭhitumnak phung kha tuchan zong ah hin kan hloh ding a si lo. Sihmanhsehlaw tuchan i cu ṭhitumnak phung kan vun zulh tikah a man kong he pehtlai in phunthawh le arsa timi hloh lo bak ding. I ma cucu vei ah i zulhnak le i thahpiaknak ti bantuk te hna zong kha cu chung te cun kan phung zulhnak caah a va um a si le va um sehlaw a ṭhitum puai tuahnak timi tu cu a chan le a hmunhma le caan nih a ngeih cang caah khi zei kan ti lai aa ṭhi ummi ngaknu tlangval dirhmun si zongah nu le pa dirhmun si zongah zoh dawh tein sullam ngei tein tuahṭi kha kan nunphung zulhnak le kan nunphung hun cawisannak caah khin aa rem tukmi khi si ti khin vun kan chimhmi chungah khin bia ka vun phun ning khi si. Mah cu chungah cun kan caan zong cu vei kan ruah khin cun nangmah zong nih ruah ding tampi na kan ngei lai i theihtlei tete mah cu chung hmanh ah cun vei ah tampi um i ah hi cu vei ah vun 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 chap awk ah a ṭha ko rua timi atu na chimmi chungin mu na siaherhmi vun kan na kan chim duh kan chim tuk lo. A chung i ummi thil a cangmi cu va tampi ko la mu. Va chim te zong kha a vei lio i a tam tuk chim awk ka nei ti lo. Atu i na vun chimmi ka chim duhmi kha na vun fiantermi kha tiang kha keimah i mipi sin zongah theiciam hna seh ti ka duhmi si ko. Kan Lairam ahcun ṭha tein sipi, sute, vok timi thil a ummi kan pu kan pa chan i an rak hmanmi thlarau kha thinlung kha nei in khuate lei zongah i dawr hna seh, tuah ṭi hna seh ti ka duh peng. Puan cu hlonh i hlonh kha cu kan miphun structure hrawh a si. Social type, social organization a rawk dih cang. Le mah bantuk kha atu i a ṭhangchomi hna bantukin individualize ti i a nungmi bantuk nun kha kan cu lo. Laimi cu mi sifak kan si, mi tlawmte kan si, mah ca cu kan phung ning te khan um seh hakkauhnak le teinak phun kha si loin pakhat le pakhat kha theithiamnak si lo. Hika le zong ahcun arsa le phunthawh timi pahnih cu kem lengmang ko hna selaw zeitik hmanh ah nu le ca zongah a thlum al, pa ca zongah a thlum al, puai tuahtu cu pahnih le pahnih in mu a bawm hna selaw ti kha a vun hmaan in caah khan mah cucu kei ka duhmi si na chimmi kha thei kan a dang bet awk cu a um lai nak khan midang kong cu va tam tuk lai na. A ṭha tuk. A donghnak te pakhat le ka vin hal tak tu lai. Hi atu ramthumnak ah hin ṭhitumnak puai van tuah tikah hin kanmah Indianapolis kong van chim ko si lo. Hlan lio zongah a min rak ummi arsa thah tikah arsa zu timi um. I arsa zu timi hi ka zongah hin kan theih pah ṭheo. Khakha arsa zu kha hi kan zatlang nunnak ah hin a kan a kan sersiamtu nakin a kan hrawktu a si deuh lai maw? E cucu tah hlan nih an rak tuah tawn ning le tuchan i arsa zu kan timi hi kan hlawt awk le kan i nunpi awk ah khin a donghnak te cu pakhat cu vun kan chim ta tuah. Si arsi kong cu keimah a tui cu mak mu atu nai a thimi ka u kha a nupi cu hramyang si mu le anmah cu Halkha si congthiu mi si kho ni man cu atu i Ngunpar nu nih khan tin chung nu mu te ko kai nih khin congte cu ni man a hauh le ni cu a hauh tikah khan chiah in kanmah kan unau sinah chiah an si i arsa cu thah ni cu le ka pa cu Khrihfa upa pastor salon ah Khrihfa ko lakphak ti hin a pek. A thinlung le arsa kha kan inn ah a vun chiah tawn hna. Lakphak ti arsa cu um lo ti an buai. Ka pa nih Khrihfa ka si zu ka lo na zu cu lakphak ti si. Mas arsa cu atin vok cu vui tu tu atu atu i ramhiang pa ke chikar pa ke ma ko u ka pa ko ti la nok ti la i na zapu pe le ka pa cu kan arsa zu tikah a rak duh hrimhrim lo le atu ah hika arsa zu ti an i timi hna cu ka um kho lo. A herh zong herh lo. Arsa zong hau lo. Arsa thah a za cang. Arsa thah timi cu ngai cun kan kual le pei kan ei cu keimah ka ngakchia voi khat lawng ka ei bal ka ulu nih Congthil kan arsa thah timi khi ei timi khi voikhat lawng chuak. Mah cun angun ta kha voikhat ka tuah tam hna la a hlawh dih ṭha le pah lo. Le mah cun arsa zu te hna i ti khi cu Khrihfa nun zong si lo. Mah kha kalchir dawt dang si lo. Kha ti khin si ahcun ve kha kan tlau. Ka herh mi lo mah kha a ti zong yok si lo. Zu an di cu ding ko na seh tampi ko zu cok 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 ko. Arsa zu ti herh lomi kan miphun hrawh si mah kha. Kan nunphung min bunh i min bunh in zu ti mi kha kan hman awk si lo. An du la phiar ding ko na se mu. American si. Min bunh i zu te hna mit kha kan si ti lo, kan si ti lo ti ka ruah. A ṭha tuk ṭha tuk vai ah chim ding zong tampi na vun kan ngei lai i a fiangmi cu ka vun chim cang bantukin kan nunphung ah a ṭhami, aa dawhmi kha nunter kan phung zulh i zuam ding a si i cun kan phung ngaingai zong a si ṭung lomi a hun i sersiam i atu bantuk arsa zu te hna zong cu a cheukhat nih cun fakpi in an dirpi i khakha kan nunphung ah a kan sersiamtu nakin a kan hrawktu le kan, kan, kan nunphung a muichiattertu lehlam a si i a hlei in ramthumnak te hna i a ummi nih hin kha arsa zu te hna kha cu kan nunphung he pehtlaihter lo hrim zong kha a ṭha ti kha a si. Kan i lawm. I hika hin live in a kan zohtu pawl zong nan dihlak cungah kan i lawm. Hi ICBC nunphung le zatlang nih hin kan nunphung le zatlang he kan zatlang nun he pehtlai in hin i chimh i ruah a haumi kan tuanbia kong a si zongah kan nunphung kong a si zongah hi bantuk pawl hmailei ah pehzul tein kan pale an nun lio an dam lio ahhin kan ruah hna seh, kan theih lomi kan hngalh lomi hi kan chim hna seh ti hi kan duh caah hin tuzaan ah caan na vun kan tenhpiak i bia na vun kan ruah caah kan i lawm tuk. Hmailei zongah hi bantuk hi vun peh zul ding kan ngei thluahmah lai i a herh ning paoh in bia na vun kan ruah ṭhan te lai ti zong kha vun chim kan duh. Hi a kan zohtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Kan i tong ṭhan te hna lai.